Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphuli ke lapha ke siza nomba ke, lo mba ke siwuphethe ngumba ke wokubana iKaizer Chiefs ibisamkela phaa uKeagan Dolly kunye ke noItumeleng Khune, abafana abadala. Esikweni ke bebuya nizakhumbula into yokubana kuDolly wayethe walimala umfana omdala, uyaqala ke ngokuhlangana ke nabanye abadlali. Itumeleng Khune umfana omdala ke naye ebethe wasuspendwa phaa liqela leKaizer Chiefs emveni kokubana ke etheke wathiwa uye etrainingini phaa enuka utywala. Umfana omdala, iKaizer Chiefs yamoluleka ke, yamsa kwiindawo ezinintsi apho ke bemfundisa ngokuziphatha. Umfana omdala kuthiwa ubuyile ke ngoku naye, wamkelwe phaa nguCavin Johnson phaa ngaphakathi ke nabanye abafana phaa etrainingini, kulungiselela into yokubana ke kuzadlalwa phaa ngeCawe neqela ke leRoyal AM. Baphulaphula, umbuzo ke othe wabuzwa ngonondaba nanku: ingabana uItumeleng Khune kunye ke noKeagan Dolly bakwi-plans na zikaCavin Johnson? Ngoba izothi ga ngoku awukabikho nto igcweleyo ke seyiva into ethethwe phaa imanagement eKaizer Chiefs ke kucala ke likaItumeleng Khune. Bathe ke babethe uzabuya xa kubuya phaa ku-AFCON. Nanku kuItumeleng Khune ubuyile, bathi ke futhi ke nasejimini ke ufike wamkelwa ngesandla esishushu, futhi ke uyabonakala into yokubana uhappy umfana omdala phakathi kwabanye abadlali. Nantso ke into ebathe ke babe ke bayithetha. Enye nenye le kudala ibuzwe zanye uphandwa phaa ngonondaba, into yokubana ngaba lithini na ikamva lakho zothi ga ngoku phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Akho mntu uthe wabe kufuna uvela phaa kwimanagement. Ndikhumba into yokubana ke abafana bobabini iicontract zabo zifikelele esiphelweni phaa ngoJuni phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Bekumele kuzothi ga ngoku sezikhona iingxoxo ke malunga nokuvuselela ke iicontracts zabo, kodwa kuzothi ga ngoku akukho nto ke baphulaphula ke siyivile. Into esiyibonile into yokubana abafana abadala ke naba phaa etrainingini ke bezilolonga ke nabanye abadlali, kodwa ke sibanqwenelela ke into yokubana abafana abadala ke ngaba bangaphumelela ke kwiminqweno yabo, futhi ke neqela leKaizer Chiefs bangaliphakamisa. Uzothi ga ngoku ke baphulaphuli ke sizawubeka nje izinto ezimbini ezintathu. Sawuqala phaa kuDolly umfana omdala. UDolly ke nawusixolela baphulaphuli ke xa seyibeka ngohlobo, ngeke sikhale xa kunothiwa iKaizer Chiefs ke iyamkhulula umfana omdala. Kuzothi ga ngoku akho nto iKaizer Chiefs umfana omdala athe wayenzela yona oko wafika phaa kwiKaizer Chiefs. Umfana omdala naye ngomnye wabantu abalimala njalo. IKaizer Chiefs ke ukume bevele imkhulule. Phaa ke kuItumeleng Khune noko sithi asinovuma, ngoba uKhune noko Kaizer Chiefs umfana omdala wayisebenzela kakhulu, futhi ke iminyaka eyi-20 uhlele etimini eyi-1 yawondlwane yanetha. Kumele uba kuKhune lo bamenzele nje into enkulu, bamnikeze umdlalo eyi-1. Lo ke ucelwa ngabalandeli phaa kwima-social media, besithi phambi kokubana bamhlalise phantsi ngaba ngamnikeza imatch eyi-1 apho ke azokwenza khona ubhayibhayi umfana omdala. Emveni koko bamgcine ke, bamhlalise phantsi umfana omdala, vulele ke abanye abantwana isithuba, enze into yokubana kooBruce Bvuma bakwazi into yokubana ke bazimisele, bengenalo ithemba lokubana ukhona uKhune njenge-backup, bazimisele beyazi into yokubana xa kutyaza bona bobe iKaizer Chiefs ke bayibethisa. Ngoba ngenzeka into yokubana njengoba bebana betyaza banethemba lokubana ukhona uKhune uzawungena, baphumze bake bathi ukuhlala phantsi, bake bathi ukubuyisa ingqondo. Kwangoku ke uKhune ke makahlale phantsi umfana omdala, avulele bona ispace, kodwa iKaizer Chiefs ingalenzi iphuthu lokubana ke imkhulule ahambe, noko ingalihlazo. Baphulaphule ke, akusoyam ndodwa, nani ke ningake ningene nitsho ke nento yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukele.